Djis pa bo sa, bo bienestar kiko ta nos prioridat. I ta p'esei, pasobra bo bienestar ta nos prioridat, nos tin nos programa Djis pa bo sa ku ta kontribuí na kalidat di bida. I mi ke gradisí tur nos patrosinadónan ku ta hasi posibel ku nos programa por ta den aire ku abo por disfrutá di esaki. I si bo no a like nos página di YouTube òf subscribe, kòrda like nos página di Facebook, subscribe riba nos página di YouTube, ya asina nos pone nos programanan riba nos plataforma sosial, bo por haña bo notifikashon ku bo por wak esaki bèk i kompartí. No tene pa bo so. Awe nos tema ta bai ta Schildklier. Konforme estudio, un averahe di doshen miyon persona mundialmente tin problema ku schildklier. Bo ta haña bo ku e problema ku e hende ta demasiado delegá òf demasiado yen, e ta buska solushon pero e no ta haña solushon i e pregunta ta, kiko ta schildklier? Algu mi por kura di dje? Esaki nos ta ban trata. Mi ta bai mesora den nos versíkulo, bo ta haña esaki den Mateo kapítulo sinku versíkulo nuebe, for di vershon Beibel Santu, e ta bisa asina aki, Bendishoná ta esnan ku ta hasi pas, pasobra nan lo wòrdu yamá yunan di Dios. Bo tende? Si bo ta un hende ku semper ta sòru pa tin pas, bo no ta buska riberishi, bo ta kla pa plaka e problema, bo sa ku bo ta un yu di Dios. Dios no a krea bo pa bo tin rabia, pa bo tin odio, pa konstant bo ta den problema ku pleitu. No! Bo a wòrdu kreá pa tin un bida felis na kal e tera aki meimei di turbulensia. Awor ku tin hende ku ta traha riba bo nervio, ku ta test bo inteligensia emoshonal, klaro tin, anto pa e hendenan bo ta baha na bo rudia. Dios lo duna bo e sabiduria kon dil ku nan pasobra bo ta demasiado na pas pa ta kibrá na filingrana. Mi ta laga e palabra aki atras i mi ta bai un break. I ora ku nos bini bek, nos ta kontinuá ku nos tema Kill Clear. I por kura di dje, ke ta? Nos ta bek un kis kis pa bo sa. Un averahe di doshen miyon persona tin problema ku schildklier. Bo sa kiko por traha riba bo autoestima? Schildklier. Mira ki sea bo ta sinti ku bo ta demasiado delegá òf bo ta sinti ku bo ta demasiado yen, mira ki bo ta hasi tur tipo di tratamentu sea pa yena òf pa ba sin solushon pasobra ta schildklier. Awor e problema ta kon dil kuné, osea bo tine. Awor, sa kon dil kuné, bo mester sa tambe ta kiko e ta. Kiko ta schildklier? Ta un kos ku mi por libra di dje? Kon mi por dil kuné si mi tin e problema kuné? I pa trata e tema aki mi tin huntu ku mi no un hende deskonosí, no, un hende di kas kaba huntu ku nos, si bo konosé kaba, ku ta dòkter Hazel di Advent Hospital. Ora ku bo mira Advent Hospital bo sa kaba. Advent Hospital ta e hospital kaminda kuido ta primordial i nos ta duna informashon, si nan ta duna informashon kon prevení i kon kuida si den kaso bo tin e malestar. Ya we tratando schildklier dòkter Hazel. Sí, konto Ereniska, danki pa e invitashon. Kontento ku nos por ta ei una bes mas den programa. I e tema di awe awe ta un tema hopi interesante. Sí. Mi ta kere ta algu ku definitivamente lo nos tin ku papia di dje pasobra tin hopi hende, foral na Kòrsou, ku ta sufri di schildklier. Jammer ku bo no ta haña e sifranan spesífiko aki na Kòrsou pa nos por wak e averahe kon e ta na Kòrsou, pero si bo mira kon e ta mundialmente, anto bo mira na Kòrsou aki Ku bisa kuantu hende tin problema ku sobrepeso, pero ora ku bo wak no ta netamente sobrepeso pero ta selklier, e ta alarmante. Sí, sigur. Anto mas ora ku nos no sa mes kiko ta pasando. Sí. Pasobra e schildklier ta seka bo dòkter bo ta haña sa ta kiko a pasa ku e schildklier, no? Dus kisas bo ta sintiendo síntomanan pa hopi tempu kaba. Por ehèmpel, tin personanan ku ta subi un tiki mas tantu di peso. Anto nan ta bai dieet, nan ta hasi ehersisio, pero nan no ta baha peso. Entonces nan no sa ta kiko ta e kousa. Kaminda ku achteraf e por ta por kousa di e schildklier. Anto Dòkter Hazel, esei ta frustrante. Juist. Ora ku bo ta hasi ehersisio, bo ta invertí sèn den tur dieta òf no, bo bai afó bini bèk hasi tur lokual ku bo tin ku hasi, peso ta keda intakto. Juist. So pa bo tin ku tene nan ta bisa bo, Penso bo ta ku buska un moda si. No, bo tin ku wak ku bo ta kome. Ah no, no kome anochi, no hasi A, no hasi B. Mira ke ta yen komentario bo tin ku soportá. Juist. Invertiendo sèn awor pa resultá despues ta skel klier. Korekto, kaminda ta un kos ku medikamente tin wòrdu tratá. Hey, Dòkter Hazel, konta nos, kiko ta skel klier? Sí, pa nos kuminsá den kuminsamentu, ya, schildklier e ta forma parti di un sistema di nos kurpa, na hulandes nos yama el de endokronische systeem, ya. Esei tin te maka ku hormonanan, kosnan asina di kurpa. Pa mi splika un tiki mas fásil, hormonan práktikamente ta mensahero chikitu ku nos tin den nos kurpa ku ta bisa un órgano hasi un akshon. Ya, dus por ehèmpel nos tin un hormon mensahero ta bisa kurason bati mas lihe. Ya, dus ora ta yega na e kurason, laga e mensahe, anto di mes e kurason ta kuminsá bati mas lihe. Ya, pa nos por tin un idea. Anto unda e schildklier ta, nos a hel e nèt akinan. Si boso por mira riba e potrèt den pantaya, bo ta mira ku e schildklier semper e tin un linkerkwap anto tin un rechterkwap. Ya, na ingles nos ta bisa e left or right lobe. Anto nan ta konektá nèt meimei ku un brùg chikit asina ku nos yama e isthmus. Ya. Realmente e schildklier no ta hopi grandi, ya, e ta midi normalmente dos pulgada mas o menos di largura. Dus eigenlijk ora ku nos ta fula nos garganta, nos no ta fula e schildklier mes. Awor, dòkter, promé ku bo sigui, kiko ta pulgada? Bo di dos pulgada di largura? Sí, na ingles nan ta bisa dos inches, dus pa nos bisa den centimeter mas o menos shete centimeter, seis centimeter mas o menos di largura. Anto, vooral pa nos, e ta sinta net riba e Adam appel, dus ora bo ta mira ku aki mas o menos einan e schildklier ta sinta, eh. Anto e funshon prinsipal di e schildklier e ta manehá e velosidat ku bo kurpa ta metabalisá, ya. Dus kiko esei ta? Kisas ta un palabra un tiki kompliká, nos ta hasiel e hopi mas fásil. Loke ku nos ta kome, nos kurpa tin ku kombertí den energia. Anto esei es schildklier ta hasi. Pues su funshon prinsipal ta e velosidat ku nos ta hasi e konvershon ei kuné. Dus por ehèmpel, djis pa mi duna boso un ehèmpel, nos tin dos grupo. Nos tin personanan ku e schildklier ta funshoná mas tantu ku normal, dus nos tin mas tantu kantidat di e hormonanan, di e mensaheronan aki. Dus ta nifiká ku e metabolisme ta hopi mas lihé, dus e velosidat ta hopi mas lihé. Anto esei ta generá sierto síntomanan riba e kurpa, nos ta bai drenta den dje un beki. Awor dòkter mi ku bo sigui splika pasobra nos mester komprendé e términonan no. Sigur. Dòkter a menshoná e metabo. E metabolismo, aha. Aha, esei ta? Esei ta e konvershon di, laga nos bisa, di nos kuminda, esei nos ta konvertí den energia. Dus e kambio di loke nos ta kome ta bira energia, esei ta e palabra metabolismo. Ok. Anto eri nos tin ku mir'el di un manera hopi mas fásil, ya? Pa mi splik'el asina aki pa nos por komprendé. Nos kurpa, henter nos kurpa ta diseñá atraves di sèlnan, ya? Dus ta sèlnan ta forma huntu, loke ku ta nos kueru, kurason, tur eseinan. Pa e sèlnan por funshoná, dus pa nos kurpa por funshoná, nan mester di e energia. Nos a kon nan ta haña energia? Loke ku nos kome. Esei ta e úniko manera ku nos ta haña energia. Nos a ei e konvershon, dus e kambio di e kuminda pa bira energia ku e sèlnan ta hasi, esei ta e palabra metabolismo. Esei ta e definishon di dje. Dus tin diferente manera ku e metabolismo por afektá. Por ehèmpel, tin hopi persona ku ta skuch'é lei ora ku nan tin suku haltu, ora ku nan tin diabet. Mayoria bia nan ta bisa nan ku nan metabolismo no ta adekuado. Pero e punto ku nan ke menshoná ta e konvershon entri e alimentashon pa bira energia p'e sèl i nan nan ta ora nan tin ke afektá. Pasobra mi no ke bai drenta den enfermedat di suku, esei ta totalmente un otro dia. Pero e enfermedat di suku tambe ta afektá e proseso ei, e konvershon pa bira energia. Anto esun eigenlijk ku ta e kabesante di metabolismo ta e schildklier. Esei ta importante, mi ta kere esei ta hopi bon pa pueblo sa. Ya, anto ta importante pa sa e ora e bèrdat, e ora e. E diferente dimenshonnan di schildklier ku dòkter ta ta splika wori. Klaro, korekto, pasobra ora ku nos bezi wak na e diferente, aki si mi ke kue un tiki mas ehèmpel uitgebreid di e órganonan, por ehèmpel, nos ta kue tres kos importante, ya, nos ta kue e parti di nos mente, ku esei ta hopi importante, nos ta kue e parti di kurason, anto la nos kue preshon, ya, ta kosnan ku ta afektá mayoria di hende ku tin e schildklier. Dus nos ta kue hipertiroidismo. Hipertiroidismo, e schildklier ta produci muchu hormon. Dus e kiko ta pasa? E velosidat, e energia, e ta bisando e kurpa mi mester di mas tantu energia ku normal. Dus ku nos wak e kurason, manera mi a menshoná, e kurason ta kuminsá bati mas duru. E preshon, e ta subi e preshon mas haltu, pasobra e ke sirkulá e sanger mas lihé pa e energia por yega na e sèlnan nesesario. Ku nos ku e mente, por ehèmpel, e mente su proseso ta bai hopi mas lihé, dus bo no tin e trankilidat. Dus nos ta yega na un ansiedat hopi mas lihé, anxiety, ku ta un di e símptomanan ora ku nos tin e schildklier elevá, dus hipertiroidismo. Anto ku nos ku wak e otro banda, bijvoorbeeld, hipotiroidismo, signifiká ku e hormon ta muchu tiki den e kurpa, dus nos ta bisando e kurpa tuma un vakansi un ratu, bai un tiki mas trankilo. Dus nuevamente e kurason e ta kumsa bati mas slow, e preshon e ta redusí e preshon pasobra nos no tin purá. Anto e mente di mes e mente no ta bai traha mesun aktivo mas. Anto esei por generá sierto síntomanan di depreshon, ya. Dus esei ta eigentlik dos funshon mental ku ta wòrdu afektá dor di schildklier. Nos ta mira esun di hiper anto nos ta mira esun di hipo. Anto esun esun mental e ta pone tambe ku por ta bo ta reakshoná mas slow, bo ta Bo ta slow pa rasoná riba kosnan. Pasobra tin hende ta manera gewoon kai manera den un abismo. Bo sa, nan ta gewoon kai manera ta sinta ta wak leu òf un kos ta pasa nan ta manera tarda pa reakshoná. E kos ei tambe tin ke ber ku e sirkuit? Sigur ku sí, sigur ku sí. Pasobra, ya, manera nos a wak e definishon kaba, nos a bisa ku ta e velosidat, hè. Dus, mi ke ku un otro ehèmpel pa e ta mas fásil pa boso. Laat nos wak, nos a bisa wak un pelíkula. Bo por fast forward, ya, dus bo por lag'é bai mas lihé. Esei ta ora ku tin hiper, ya, esei ta ora bo tin muchu hormon. Dus bo proseso ta mas lihé, e kurason ta bati mas lihé, nos ta kue mas tantu kuminda di tripa. Bo mente ta konstantemente bezig. P'esei bo no ta haña trankilidat. Anxiety, dus e e persona ei bo ta mira nan un tiki mas agitá, un tiki mas iritá, mi por sinta ketu, pasobra e proseso, e kurpa e ke bai riba velosidat, e ke bai riba fast forward. Anto ora nos tin e otro banda, e hipotiroidismo, ta manera nos a pone e peluca riba slow mo. Nos tin tempu, laga nos bai trankilo. Dus tur e sistemanan ta baha, dus bo ta sinti e hendenan un tiki mas swak, ku ménos energia. Dus e ta ègt un tiki mas langzaam, hè. Dus e ta ègt e turtuga ku e konènshi, lèterlik. Ke manera ei, ora ku bo mira e kolega ta manera slow pa kaba ku e trabounan, Bo sa caba e por tin e hecho cu e of e yu por ta e ta mane bo ta bisa ban haci liye pa ban mira ke mucha ta riba un slow bo ta consumi loga ta problema cu schildklier. Sí, want eigenlijk esey ta importante cu bo ta menciona ne, paso di mes pa edad e ta afecta un tiki diferente he. Nos tin e definishon kaba den mente. Dus ora laat nos koe ehèmpel di un mucha. Laat nos bisa un mucha di ocho aña. Ya, e ta un tiki mas yen i ounke e ta hasi ehersisio òf ounke e ta kisas asta kome bon, pero tòg nos no ta logra baha e peso òf tòg kisas na skol e no ta logra kapta e kosnan mesun lihé. E por pasa, ya. Anto e hopi bia loke ku nos tin ku hasi ta sierto kòntròlnan. Ya, e ta un manera hopi fácil, e diagnose eigenlijk, mi ta probecha menshoné mesora, pa nos por splika e ehèmpel, bai serka bo dòkter di kas, un tèst di sanger, anto nos por wak kon ta ki nivel di e hormon den e kurpa. Ya, dus nan a bisa nos ripará ke yu masha dia e ta un tiki mas slow, e ta un tiki mas yen, e tin afektashon na skol, e ta un tiki mas tristu, ya, kosnan asina ei ta duna bo sierto indikashon ku hey, oke, kisas Tur kos no ta bon ke yu. E ta djis pa hasi ke dòkter, no ta hasi kòntròl, ya no por hasi hasi un tèst di sanger pa make sure ke schildklier ta oke. Want einan nos por haña e kousa kisas di loke ke yu ta pasando den. Anto por ehèmpel den adulto e por ta un tiki mas diferente, ya, pasobra kisas den adulto bo ta pudi paga atenshon na trabou, bo ta pudi kaba ku tur bo pendientenan ku bo tin den siman, pero tòg bo ta sinti ku. Bo dia no ta rindi, bo ta sinti tòg ku bo no ta logra hasi e kosnan na e orario ku bo ke kaba nan. Ya? Hopi frustrante. Juistu! Anto e di kisas ta djis e un kòntròl nos tin hasi, pasa ku nos dòkter, tira un bista o konta ke tèstnan di sanger, anto nan nos por saka afó ta kiko ta pasando. Dus loke ku ta hopi importante pa nos sa ta kiko ta e síntomanan anto pa nos por paga tin uno. Anto ban pone asina aki, bo sa e síntomanan pero bo no hasi nada kuné. Ok. Ok, pues bo skucha e programa, mi ta mira sierto síntomanan, ay mira aki, mi ta bira mi bida komo pasobra mi no tin e tempu pa bai dòkter. Kiko ta e konsekuensia si bo no trat'é? Hopi bon pregunta. Pa mi por splika un tiki mas tantu di e komplikashonnan, di mes ta importante tambe pa nos sa e síntomanan. Pasobra mi a menshoná den kuminsamentu, di mes e schildklier ta afektá tur sistema den kurpa, tur tur órgano, ya. Awor mi a djis duna tres ehèmpel, mi a bisa e kurason, preshon, mente, ya. Por ehèmpel nos tin tripa, ya, por ehèmpel nos tin nos zenuwstelsel, e tin te make ku nos nèrvinan. For di mente, tin di nos pianan, ya, dus henter e sistema ta wòrdu regel dor di e schildklier. Dus ora nos wak e komplikashonnan, esei ta nifiká ya nos tin hopi tempu ku e símtomanan te ke lega asina leu ku e kurpa kansa. Duna ehèmpel otra bes, kurason, ya nos a bisa, hipertiroidismo, E ta traha riba speed, e ta e ta e ta hopi agitá, e ke lié, e ke tin un bati mas lié. Dus nos ta pone e kurason traha overtime. Dus ta yega un momento ku e kurason ta kansa un tiki mas lié den komparashon si nos ta dun'el mas tantu deskanso. Dus einan nos a mira por ehèmpel bo paña problemanan ku kurason. Preshon tambe. Manera mi a menshoná, ora ku e ta hipertiroidismo, dus nos keda agitá, nos mester ku e sanger sirkulá mas lié. Nos ta oumentá preshon. Dus tin persona por ehèmpel ku tin preshon haltu ku por ta sekundèr, osea ku por ta kousa di e schildklier. Mesun kos por ehèmpel nos tin ku parti di e nèrvionan. E ta yu, osea e nèrvionan tambe tin mester di energia. Dus nos por haña sierto símptomanan ku tin di haber ku e nèrvio. Kisas nos a sinti kramp, kisas nos a sinti ku nos a pèrdè gevoel un tiki, ya. Dus E e síntomanan si nos no trata e kousa di e schildklier nan ta bira pió so. Anto e ta afektá mente, kurason, higra, tripa, nervio, tur tur kos. Dus eigenlijk e komplikashonnan ta e kurpa kompleto. Dus ta hopi importante pa nos por trata kuné anto pa nos por deal ku e schildklier. Esei ta un di e e puntonan mas kardinal. Pasobra por ehèmpel, ya, mi ke djis tende un parti tambe importante pasobra ta kos ku ta sosodé na Kòrsou. Nos tin kanser na schildklier tambe ku por sosodé, ku tambe por presentá. Te men e schildklier por hiba na kanser tambe? Kisas no tantu hiba na kanser, pero e síntomanan ku bo a demostrá ora ku nos por wak kiko ta pasando ku e schildklier, kisas ta e kanser ta kousando esei. Ya, pa mi splik'é di siguiente forma. Di mes a menshoná kon e schildklier ta kaba, anto nos a menshoná e funshonnan ku e tin. Ora ku nos tin kanser, ta signifiká ku nos tin un masa, nos tin un bola, nos bisa nos tin un bola riba e schildklier. Dus ora e bola ei, kiko e ta hasi? E ta akselerá e produkshon. Dus nos ta saka mas tantu hormon, dus nos ta yega na e hipertiroidismo. Dus ora ei nos ta bezig link tur kos huntu, bo a kuminsá ku e síntomanan, bo no sa kiko ta pasando. Bo a kuminsá hasi kòntròl, bo a konta ku e schildklier, e hormonnan no ta bon. Oké, kiko ta e siguiente paso? Konta ku e schildklier. Mi ta saka un mutrèt, mi ta hasi un studio di e schildklier. Ata a resultá nos tin un kresimentu riba e schildklier. Dus einan nos a yega na e kousa di tur e problemanan. Dus kanser di schildklier tambe ta un kos hopi importante ku nos tin ku tira un bista riba dje. Pues e ora ta importante ora pa nos haci nos controla. Sí, sigur. Pues e no ta importa cu e ta traha mucho lihé of mucho slow, pero asina bo tin un di e sintomanan aki, bo mester mester controla. Awor dokter, bo ta haña bo tambe cu un bala ta crece den un banda aki, mi sa cu aba yega y mira hende cune, mira ke ta bira masha grandi mes, of bo ta haña dilanti aki nana, anto bo ta tende ke tin ke ber cu Heel clear. Ja. Dokter por splika esaki. Ok, esei ta excelente punto. Tambe pa mi por splika, ora bo mira e bala tin un di e prome kosnan ku nan tin hasi, nan tin un hasi sikiera un echo pa nan por tira un bista wak kiko ta pasando, kiko ta. Ya, na ingles nan tin yam'é le goiter, dus esei ta den un palabra fácil e ta un kresementu grandi banda di garganta. Ya, manera boso por mira riba e potret, boso ta mira ku e popchi. I e kresimentu tambe na garganta, anto nos ta mira kaminda ku e schildklier ta. Manera mi a menshoná di kuminsamentu, nos tin e rechterkwab, linkerkwab. Dus di kiko ta pasa? Tin bia e lóbulo, dus e banda di e schildklier, e ta krese di tamaño, dus e ta bira mas grandi ku normal. Anto e ta reflehá ku un masa nèt na nos garganta. Dikon esei ta sosodé? Un ehèmpel, tin bia ora ku e schildklier no ta produsiendo sufisiente hormon, esei nos ta papiando di hipotiroidismo, nos no tin sufisiente hormon, e schildklier ta bai traha overtime, pasobra e ta bisando, hey, mi no ta mandando sufisiente hormon, ta kiko mi tin ku hasi? Dus e ta oumentá di tamaño pensando ku asina e ta produsí mas tantu hormon. Dus e kurpa ta puru di regulá, eh. Dus pa nos por mira e e beyesa di kurpa. Juistu. Anto e solushon ta terminá ku un kos asina grandi den banda di nos garganta. Anto esei no ta korekto, pues esei tambe por duna nos mas tantu komplikashon na final. Awor si el a krese bira e bala grandi, e por wòrdu kitá? Hopi bon pregunta. Pasobra eigenlijk tin den cierto ocasionnan cu hasta tin cu kita e schildklier completo. Ah, por esey tambe? Si, esey tambe por. Sea nos ta kita un parti of nos haña nos ta kit'el completo. E situacionnan ta diferente. Por ehèmpel, ya nos usando e mesun kresementu, e mesun goyer. El a oumentá di tamaño, e ta un e ta un tamaño anormal, anto e ta afektando otro prosesonan di kurpa, kisas e por asta primi riba otro órganonan ku tin den e área, ya. Entonces nos ta haña, nos ta kit'é. O nos kita mitat, significa nos ta kita e e linker òf e rechterkwab so, anto nos ta keda ku e otro banda. Tin bia, e otro banda di e schildklier ta produci ainda suficiente hormoon cu nos ta biba cu ne sin problema. Pero ora cu por ehempel nos tin risico di cancer, ya, manera mi a caba e papia hoy mi a mencionele, pero kico ta sosode? E risico di cancer ta pone nos pensa, kisas ta miho pa nos kita e schildklier completo, pasobra nos ta aumenta e risico cu e cancer por bin bek si nos kita e parti ey so. Pasobra nos ta nos ta kita e órgano kompleto, anto ya ku remedi nos ta sustituí e hormona via e remedi ku nos ta duna bo. Mi ta kere esaki lo mi tin ku puntra despues di break, pero mi sa ku ta por kudao ta por kontesta òf nos lo tin ku bai un break. Pasobra ora ku bo kita e skelklier kompleto òf bo opera e bala, Ta kon bo kurpa ta sigui funshoná? Ku bo kurpa sigui funshoná optimal òf no? Mirando e importansha i e balor di e schildklier. Klaro. Eigenlijk sí. Sí, pasobra nos por kita e schildklier kompletamente afó, anto nos ta nabusí e hormonnan artifisialmente ora ei bo ta haña e remedi, anto esei ta yuda mantené e proseso di kurpa. Pasobra e hormon bo ta hañ'é den bo kurpa, Kisas bo mes kurpa no a produsi el, pero bo tin e si. Dus tur e prosesonan ta sigui kara. E úniko kos ku mi tin menshoná ta nifiká ku bo tin ku usa e remedi ei pa henter bo bida. Pasobra bo no tin schildklier mas. Bo mes no tin manera pa produsi e hormon. Pasobra bo tin ku haña el artifisialmente via e remedi. Awor, un hende ku tin schildklier, ban bisa e tin esun ku ta traha slow. E men su peso, laga nos ban bisa, ta sobrepeso. E por disidí ke ta bisa, bo sa ami ta bai hasi un operashon pa hasi mi kurpa mas delegá, chupa fèt. Bo sa pa drecha e bòdi. Ok, bon punto. No, no. Dikon no? Pasobra mi tin, nos tin ku kuida di dos manera, ya. Ora ku nos ta un tiki mas tantu yen por kousa di kuminda, esei signifiká ku nos ta kome den eksesivo. Dus tur e energia èkstra ei e kurpo ta akumul'é den vèt. Dus ta p'esei nos ta oumentá mas tantu di tamaño. Pero ora nos ta papia di hipotiroidismo, no ta e kantidat, ta e konvershon manera nos a menshoná, e metabolismo. Dus e kuminda ku tin ku wòrdu kambiá bira energia, di mes esei ta hopi mas slow. Dus no ta importá kon bo ta kambia bo dieta òf òf kon bo ta hasi operashon, pasobra di mes e operashon di barika tin te make ku loke nos ta kome. So e stoma ta bira mas chikitu, anto nos ta risibí ménos kuminda den. P'esei no ta bay ta e solushon. Te schildklier nos tin ku solushoná, anto heur e peso ta wòrdu adaptá. Des e energia no, e kuminda ku no ta wòrdu kombertí, e no ta akumulá vèt? No, pasobra nos tin ku mir'é di e siguiente forma, Korbon e tripa tambe ta wòrdu afektá dor di e schildklier. Sí, pero e ta pone ku ta yena e ora ei. Sí, pasobra e ta yena dor ku e metabolismo ta hopi mas slow. Dor ke men di e e kuminda ku tin wòrdu konvertí den energia ta dura mil aña pa wòrdu konvertí den energia. Anto esei no ta akumulashon di vèt? Esei ta bira konvertí bira e vèt, korekto. Pero e no tin ta maka e kantidat di kuminda. Esei ta diferensia. Ya, pasobra e un ta kantidat di kuminda, e otro ta e kuminda ta bai hopi mas slow. Dus nos ta kome kisas un kuminda pareu, pero el a keda den nos kurpa mil aña. Anto lo wòrdu kambiá den vèt. Esei ta dos diferensianan. Nos tin ku ban break. Awor si nos ta ban break. Anto ora ku nos bini bèk for di e break, Reno mi ke sa e ròl di alimentashon. Pasobra bo a bisa si bo ta yama ku un hende ku e ta su kurpo ta hopi yen, dus e kuminda akumulá bira den vèt den su kurpo, anto e no por bai hasi stoma chikitu pasobra e no ta hasi un diferensha. Anto yori kon e por regul'é di tal sistema ku e por haña un alivio. Mi ta kere ta esei nos mester sa. Nos ta ban un break. Nos stay back un tit pa bo sa. I nos ta kontinuá ku nos tema. Sí, promé ku e break nos a papia amplio tokante kiko ta schildklier, kiko ta okashoná schildklier i mi ta kòrda nos a laga e pregunta atras, si bo tin e parti kaminda e schildklier ta traha muchu slow, ku bo tin sobrepeso, Bo a disidí ku bo ke bai afó, bo ke chupa fèt, bo sa drecha bòdi. Dòkter Hazel a splika ku nò, e no tin sentido. E no tin sentido pasobra e problema ta e schildklier. Awor, e pregunta tabata ta yori, kon bo ta regul'é? Pasobra al fin al kabo bo tin problema ku schildklier. E energia di esei kuminda ku no ta wòrdu kombertí den energia, e ta akumulá vèt, mi tin ku keda ku e vèt, mi tin ku keda ku e sobrepeso pasobra schildklier no ta funshoná optimal. So mi no por buska solushon tampoko si bai chupa vèt pa hasi stoma chikí pasobra ta mi schildklier. Problema. Ya, e solushon òf mi ta kere e solushon ku nos mester yega na dje ta. Regul'é e ora ei. Si ta un kos ku nos por regulá, pasobra e ta un laf, dòkter. Sigur. Mi ta bai duna un ehèmpel hopi fásil boki pueblo. Ora ku nos tin e schildklier abou, ya, di mes e ta kousa ku nos ta oumenta masnan di peso. Nos ta bai chupa vèt, nos ta bai operá stoma. M'a bisa no ku tantu forsa asina, pasobra nos ta yena awa den un barí sin bòm. Pasobra bo ta bo ke yena tur e awa, bo ke buska tur e solushonnan, pero si bo no trata e kousa, nos no ta yega niun kaminda. Awor, alimentashon ta hunga un ròl hopi importante, sí, pasobra mas tantu di loke ku e hormon ta kontené, anto esei ke drenta un tiki den dje pa nos por komprondé. Pasobra ora ku e e schildklier ta bou, mi por kambia mi dieta di e manera ku mi ke, pero si mi no a hasi e kambio na e hormon, anto ei mi no ta yega niun kaminda, ya. Pero awor mi ta dentro di kon alimentashon si por yuda, ya. Anto pa mi splika esei un tiki mas klave, m'a menshoná ku hormon ta mensaheronan ta, ya. Anto e schildklier ta produsí hormon. Mi ta duna e nòmber pa nos por sa, ya. Nan ta produsí tres prinsipal. Unu ku ta yama T kuater, un ta yama T tres, anto e otro ta yama kalsitonina, ya. E T kuater ku e T tres, eseinan tin ta maka ku e hormon di e schildklier mes ku ta regulá e velosidat ku nos ta konvertí kuminda pa energia. Entonces esei e T kuater ku T tres. E kalsitonina, pa informashon ku nos por tin esei, esei ta yuda mantené e e evenwicht di kalsium den nos kurpa. Pues pa nos tin sufisiente kalsium pa wesu, kosnan asina, ya. Pero pa mi por menciona e T kuater i T tres di como a menciona no, pasobra e hormon ei ta wordo traha door di tin jodium den e curpa. Sin jodium e hormonnan no por wordo traha. Dus ta importante cu nos jodium intake, dus den nos alimentacion nos tin suficiente jodium pa e hormonnan aki wordo desaroya. Dus eri enanan e alimentacion ta bin hunga un rol. Por ehèmpel, si nos no ta kome bon, ya, si nos no tin sufisiente produktonan ku kontené yodium, signifiká ku nos ta haña sufisiente hormon, anto esei por ta un kousa ku nos ta yega na hipotiroidismo. Mesun manera ku hiper. Nos ta komiendo demasiado yodium, tin muchu yodio den nos kurpa. Dus ora ei nos ta traha mas hormoon, te ku nos ta pone e proseso traha overtime. Dus nos tin ku ègt haña nèt e e e parti meimei pa nos tin nèt sufisiente yodium. Dus eigentlik den nos alimentashon normal nos ta yera, nos tin ku hasi dieta ni nada. Sea ora ku por ehèmpel nos kome webu nos por haña yodium den dje, si nos no ta kome webu por ehèmpel, si nos ta kome salu, ka e mayoria di nos ta kome salu, anto salu tin yodium den dje kaba, ya, mayoria di e salunan di kushina, di kas, tin e den dje kaba. Nos ora ku nos tin un tiki salu den kumida nos haña un tiki di yodium. Piská tambe tin e. Aki na Kòrsou nos gusta piská fresku, piská ku ta bin di laman salu. E tambe tin yodium den dje. Dus den nos alimentashon, den nos dieta di dia dia ya kaba nos ta haña e sufisiente kantidat. Dus eigentlik e parti di alimentashon ta e ora ei pa nos por mantené e kantidat di yodium den nos kurpa. Mientras tanto nos kome balansá, pa mi menshoná esei. Awo dòkter, E persona un poco contradictorio ke men lo me lo me disa pa bo clara nos riba e pidi. Sigur. Pasobra bo ta tende ora ku bo haña un dieta prome kos ku nan ta saka afó ta salu. Of no? Aha. Awor dòkter ta splika e salu tin su tiki yodio. Kere bai dòkter klara mi kon e parti di usament di sal ei ta bin. Pasobra Ta recomendabel pa no usa salu, usa salu mas menos ku ta posibel, pero awor un hende ku tin schildklier, problema ku schildklier Claro. altu, no, abou, sorry, Abou. un hende ku tin problema ku schildklier abou, e ora e si mester kome salu? Esei ta e kos, pasobra Nos no ta mira e salu manera el a bira un remedi ku nos mester yodia ma bai ku un henter un lengua di e salu kome. Awor mi ta kome popcorn mi ta pone salu den dje Si no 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 bo sa ya i nan di mes nos a nos ta hasiendo un tiki di mes loke ku mi ke pa nos por keda klave na dje mientras tanto nos tin un bon dieta balansa bo no tin pone extra sal. E kantidat di salu mes ku nos tin den nos kuminda kaba, ku nos prepará ku kantidat normal òf loke nos ta kome, esei mes ta kontené e yodium ku nos tin mester di dje. Anto, eigentlik pa personanan ku tin e hipo, dus nan tin ménos hormon di schildklier, di mester ka nan e preshon un tiki mas abou. Mi no ta bisa nan bai kome salu tur dia, no, pero si überhaupt nan ke subi e salu djis un tiki, Esei por dependiendo di kon e preshon ta altyd. Dus e ta e ta depende di kada persona. Pero ku nos tin bai kome salu èkstra, no. Mientras tanto ku nos kome balansá, e tiki kantidat di salu ku bo ta haña kaba, inkluyendo den bo dieta ku bo a kambia, ta mas ku sufisiente. Pa un hende ku no ta kome piská, e no ta kome piská, e no ta kome webu, e ta vegan, e por haña esaki den berdura, si ta asina, kua ta e berduranan? Sigur. No ta den tur berdura, boso eigenlijk mayoria berdura no ta eigenlijk contene jodium, pero mas tantu mi tin cu menciona si den nan alimentacion completo nan ta haña jodium, si. Por ehempel, m'a menciona e parti di salu caba, pero soya tambe, soya ta un bon fuente di jodium, ya. Personanan ku por ehempel ta mas tantu vegan, dus heri tin otro kos ku nan ta sustituí den nan alimentashon kompará ku personanan ku ta usa karni òf piská, kosnan asina ei. Anto soya ta un di nan hopi bon. Pasobra soya mes ta oumentá hormon den kurpa, ya. E por oumentá e parti di schildklier un tiki mas tantu, e por ousa subi un tiki mas tantu di estrogen ku ta hormon ku hende muhé ta haña hopi mas tantu mester di dje. Dus den bo alimentashon rondó souiso bo ta haña sufisiente yodium si. Dus inkluyendo pa personanan ku no ta kome karni, nan tin e oportunidat si pa nan tin sufisiente yodium. Desde ori bo ta mira ku alimentashon tòg tin un ròl vital den e parti di schildklier. Sigur, pasobra esaki tambe ta un parti importante ku mi menshoná, pasobra semper ora mi bini na programa, anto mi tin ku bisa esaki atrobe, pilarnan di salú. Pilarnan di salú ta standaard, ta tres kosnan ta, alimentashon, ehersisio anto e manera ku nos ta drumi. E tres pilarnan di salú tambe ta bai yuda nos ku e parti di schildklier. Pasobra e man ku nos ta drumi mas tantu, drumi mas mihó, nos ta duna e kurpo un chèns pa e rekuperá anto pa e ekilibrá e hormonanan. E parti di alimentashon mi a kaba di menshoná el awe, mientras tantu nos kome bon, balansá, nos ta haña sufisiente kantidat di yodium anto nos por trata i prevení schildklier tambe. Ya. Parti di ehersisio. Ora nos ta hasi ehersisio di mester di yuda e sirkulashon, e ta yuda e parti di kurason, e parti di pulmon, nos ta redusí inflamashon di kurpa, ya. Anto plus ehersisio ta ta saka hormonnan tambe di nos kurpa, endorfinasnan, ya, ku ta mehorá nos estado di ánimo. Dus kisas e. alimentashon òf e estilo di bida no ta revertí e schildklier. Dus por ehèmpel si nos tin hipotiroidismo, hasiendo e tres kosnan ei so no ta bai yuda bo mágikamente produsí mas tantu di e hormon, ya. Pero e ta mehorá síntomanan sí. Kiko ta e síntomanan ku bo a menshoná por ehèmpel di hipo? Nos ta kai un tiki mas tantu den e depreshon, e mente ta wòrdu afektá. Unda nos hasi ehersisio, e endorfinasnan ku ta liberá ta bai yuda bo ku esei. Nos ta sinti nos un tiki mas yen, un tiki mas slow. E ehersisio tambe ta yuda nos ku esei. Nos ta durmiendo tambe mas mihó, e ta yuda e kurpa rekuperá, ya. Por ehèmpel e parti di tripa, ya, den hipotiroidismo e tripa ta traha un tiki mas slow, dus nos por haña mas tantu opstipasi, dus konstipashon. Dus wede kiko ta pasa? Den ehersisio, den alimentashon ku un tiki mas haltu den fibra ku eseinan, nos ta mehorá e parti di e tripa tambe. Dus wede kiko e lifestyle ta hasi? E ta mehorá bo kalidat di bida anto e ta redusí bo síntomanan. Awor e hende ku tine muchu haltu, awor e e ke yena. E ta yen muchu delegá, e ke yena. Dus den un kaso asini, lokual ku dòkter ta menshonando aki, e ta yuda tambe ku su kurp ta yena? No. Pasobra mi eri esei ta mesun konsepto ku e personanan ku tin e schildklier abou, anto nos ke bai hasi operashon pa nos por mehorá e parti di e kurpa. Ta mesun manera ku nos ta yenando awa den un barí sin bòm. Pasobra e persona ku tin e schildklier elevá, dus e tin hipertiroidismo, Bo por hasi yen dieta, bo por hasi hopi manera pa bo pudi subi di peso, pero mientras tanto ku nos no handle ku e kousa ku ta e problema di e schildklier di mas, dus e hormon di mas, lo nos no logra yega na aumenta peso. Dus e prome kos ku nos tin ku hasi pa maneha e situashon di e parti di schildklier, eenmaal ke esei ya kaba ta den balansa ta ok, anto enanan si nos por kuminsa Come un tin mas mihó, anto esei ta bai yuda ku nos ta oumentá di peso. Dus sí, e ta yuda bo, pero nos no por neglishá e kousa. Anto esei ta e schildklier. Nos tin trata esei promé, despues dje nos ta bai na e otro parti. Dus e ora e no ta manera, ah no, mi schildklier ta traha haltu, wèl ami ta kome tur ke pan anochi, ami por kome McDonald's, mi por kome tur e fast food nei, pasobra ya e no ta hasi mi nada. Ya, si si nos ke mir'é di manera positivo, ya, en prinsipio bo por hasi tur eseinan sin yena, pero nos tin ku ora komplikashonnan. Pasobra bo kurason konstantemente ta batiendo mas duru, mas lihe, bo preshon, bo mente, bo kurpo no ta hañando un rust. Dus aunke bo tin e benefisio chikito ei, pero e ta afektando otro órganonan di nos kurpa. Ta usa remedi di schildklier. Hasiendo Mas uso di e pilarnan di salú ku dòkter a menshoná ku ta alimentashon, ehersisio ku drumimentu. Esaki por kontribuí ku e por stòp di usa remedi? Hopi bon pregunta. Depende e kaso, anto depende e e pashènt, e persona, ya. E no ta den tur kaso e ta sosodé. Mayoria di nan e tres pilarnan no ta logra revertí un enfermedat, ya. Dus mi ta bisa e palabra revertí Paso bo tin e enfermedad caba, anto bo deseo ta pa nos bo bai bek na normal y eliminele. Ya mi no ke usa e remedi mas. Depende kico ta e causa. Por ehempel, ora cu mi a menciona e parti di jodium, jodium nos ta yena den nos alimentacion. Dus si bo alimentacion no tabata adecuado, anto bo no tabata ricibi suficiente jodium den bo alimentacion, esey a logra bo yega na hipotiroidismo. Dus ora nos cambia nos alimentacion, nos pone e tres pilarnan di salud, bo sintomanan ta cuminsa mehora, tanto tiki tiki bo nivelnan di bo hormonnan tambe por mehora. Souiso bo tin cu cuminsa cu e remedi. Ya bo sa ta un di e prome cosnan cu nos ta wak. Pasobra bo ta haña e remedi plus bo ta cuminsa haci e cambionan. Tiki tiki bo ta mira ku e schildklier ta keda bou di kòntròl, ya. Dus nan por kuminsá redusí e dosis di e di e medikasi, segun nos ta kere vigilá bo. Anto dor ku e persona aki su kousa di su hipotiroidismo ta su alimentashon, e por yega un momento dado ku e por revirtié. Pero si nos tin otro personanan, por ehempel si nos tin enfermedad di schildklier tambe, esei mi no a logra menshoná. Nos tin enfermedadnan ku ta kousa ku e schildklier ta oumentá mas tantu su hormon. Ya ta tin enfermedad tambe ku ta kousa ku e ta redusí el, hè. Dus si nos tin e enfermedad ei, ounke nos ta hasi e pilanan di salú, si nos no kita e parti di enfermedad ei, nunka mas lo nos por stòp di usa e remedi, pasobra nos ta kitando e kousa, ya. Esei mi ke pa pueblo por komprondé. E ta dependé hopi di e situashon. Den sierto personanan, manera mi a menshoná den kuminsamentu, personanan ku no tin schildklier mes mas, ta bida largu nos tin ku usa el. No tin un manera ku nos por repití esei mas, pasobra e schildklier no ta krese bèk. Dus, konklushon di e pregunta grandi, nos por revertí, dependé di e kousa, anto tin hopi persona si ku lamentablemente lo tin ku usa remedi long term hasta pa bida. Bo den kaso un hende ku ta usa remedi el sa den estado. Esaki por tin un konsekuensia pa ku su yu? Ki dòkter por splika di un hende ku ta den estado den e situashon ei? Mi cara Lucy, bo ta un pregunta masha great mes, en e ta un pregunta importante, ya. Personalmente como huisarts, souiso nos ta haci mayoria di control di pashentnan ora cu nan ta embarasa. Tin cierto cosnan cu nos tin cu tira un bista riba dje. Por ehempel, con ta ke presion, con ta ke sucu, anto con ta ke schildklier. Pues e schildklier ta hopi importante durante embaraso. Nos tin un kòrda ku den e promé simannan, dus ora ku e yu ta den desaroyo, sigur te ku siman 20 hasta 24 mas o ménos, e yu ta usa e hormon di schildklier ku ta bin di mama, ya. Dus si e mama no tin sufisiente hormon, di mes e yu no por probechá di esei. Anto manera mi a menshoná den henter e programa, schildklier ta afektá henter e kurpa. No tin ni un parti di e kurpa ku e schildklier no ta afektá, inkluyendo pa e yu ku ta den desaroyo. Pasobra e yu tin e yu ta trahando pia, e yu ta trahando nervio, e yu ta trahando sesu. Anto por ehèmpel sesu, e desaroyo di sesu ta hopi importante ke tin sufisiente schildklier. Pasobra pa hendenan ku ta zwanger, pa nos hende muhénan ku ta zwanger ku ta embarasado, A besei ta hopi importante pa nos tin un bon control di esei. Pasobra eigenlijk pa nos por sa e e pida informacion aki, ora cu nan ta testado, nan tin mester di mas tantu schild e schildklierhormoon compara cu nos. Dus e cantidad ta mas tantu. Pasobra nan tin un duna pa nan mes, plus pa e yu cu ta den desaroyo. Pero si nos no cuida e parametersnan di e schildklier, lamentablemente e yu por nace cu cierto defectonan. Wow! Kemen e ròl di alimentashon pisa. Sigur ku si. E kuido ta pisa. Kemen damanan, boso ku ta na estado, bo por tin antoho, por tin antoho, mester wak kiko ta kome, si, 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 mester wak kiko ta kome. Si. Pasobra si bo ta kome kosnan ku no ta, ku no ta optimal, Anteori bo ta yambo ku esho. Mi kier nos ta ku bin nos siguiente programa tokante dieta balansá pa schil klier pasobra e ta un ròl vital, e ta un ròl vital dòkter. Anto e importansha di hasi bo kòntròl. Sigur, sigur. Dòkter si un hende ke komuniká ku bo, mi kasi ta sinti ku mi tuve un parti dos pero mi ta kier sa e siguiente parti ta e dieta. Un hende ke komuniká ku bo dòkter, na ki number di telefòn e por hasi esaki? Ok, nos por duna dos number ya, por contact anytime via WhatsApp, sinku 25 44 24, ya, dus ora ku tin pregunta òf algu asina òf ta deseá pa tin un konsulta libremente, òf por haña tambe riba ocho seis ocho 36 91, ya. Anto libremente nos ta splika tur informashon, nos por hasi evaluashon, nos por hasi hasi sierto tèstnan Pa nos por descubrí wak konta ke salú. Yes, bo a skucha e number di telefòn, to ami ke bisa adishonal tambe, bo ke traha riba bo dieta, pasa na Advent Hospital su kafetaria. Sigur. Pasa na Advent Hospital su kafetaria, pasobra einan bo ta haña bo kuminda balansá ku e youdjem. Yes. Ku e youdjem balansá di ta sistema ku bo por yuda, bo por yuda prevení. Bo yuda prevení, bo yuda balansando. Ojalá un hende ku ta usa remedi, ojalá ku su situatie lo por ta unu ku e por laga di usa e remedinan. Dòkter Hazel, un miyon di danki pa ta ku nos un bes mas. Danki pa ta ku nos e siguiente bia tambe. Sí, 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 sí. Ah, pasobra e informashon tabata asina balioso, anto asina tantu nos ke kompartí, pero ya e tempu no ta duna mas. Pues, Bo a skucha e number di telefòn? E number di telefòn ta? Sí, sinku 25 44 24 WhatsApp òf ocho seis ocho 36 91. Yes, i dòkter ki ta bo último palabra? Mi último palabra manera semper ta un salú nos tin nos tin un kuidele, kòrda semper riba e tres pilanan. Ya no ta importá kiko bo ta pasando den dje, komo huisarts loke ku mi ta mira tur dia den ta praktijk mi ta priminti bo ku si bo drumi bon, ku bo kome bon i keda aktivamente físikamente bo ta mehorá bo salú. Yes, i ami ta finalisá ku e mesun versíkulo ku nos ta inisiá nos programa kuné. Bo ta haña esaki den Mateo kapítulo sinku versíkulo nuebe, lesando for di Vershon Beibel Santu. Bendishoná ta esnan ku ta hasi pas, pasobra nan lo wòrdu yamá yunan di Dios. Bo ke tin un mente trankil, bo ke un bida di trankilidat. Prevení malesa, tin pas ku bo próhimo. No tin nodi di tin rabia, wanta renkor paden, pasobra bo no a wòrdu kreá pa bo ta un hende intrankil. Bo ta demasiado bendishoná den Kristu pa bo tin un bida di strès. Mi ta laga e palabranan aka atras i nos ta topa na e siguiente edishon di bo programa Kies pa Bo Sa.